Shalom bala menyadi dalam Kristus Yesus, selamat datai lalu betemu baru kitai ba sembiang ujung minggu. Diatu kitai berengkah ngagai puji sembah, kitai minta menyadi kitai Angely enggau Lovina ngemai kitai dalam puji sembah. Hai shalom semua bala ibu, bala aya, bala menyadi ke bisi ba rumah panjai tau dini dini kita berada baka ke saritu. Kitai deka belagu muji Tuhan enggau enggau ati ke penuh pengaga kitai. Aram kitai ngangkatka lagu pujian kitai Aku Lantang Lantang. Aku lantang lantang, lantang enggau Jesus. Aku udah diadaka baru, arapka jaku Iya. Aku ngasuh kita nemu, pemesai pengelantang ati aku. Aku lantang, lantang lantang, lantang enggau Jesus. Aku rindu rindu. Aram menyadi kitai sama diau jenuh, aram kitai besampi, aku mimpin kitai dalam sampi. O Allah Taala Apai kami di kuasa, kami meri besai terima kasih ngagai Nuan Tuhan laban sehari tu kami ulih datai mansang ngagai Nuan Tuhan, besembiang Tuhan. Terima kasih Tuhan ulih kuasa Roh Kudus Nuan, Nuan deh merekat siku-siku ari kami Tuhan, meri kami pengerai, meri kami pengering kami deka. Ulih muji, nyembah sereta muliaka nama Nuan, Tuhan, lalu kami deka ningaka jaku ajar ari pastor kami, awakka Nuan, Tuhan, merekat enggau nama utai ke disampaika iya, Tuhan, awakka ulih meri jaku lalau ngagai kami, Tuhan, ngambi kami ulih ninga jaku ajar ari Nuan, Tuhan. Tu sampi kami, Tuhan, kami nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Jesus Kristus, Tuhan ti pengelepas kami. Amen. Tu kitai deka mendingka kesaksian dua iku ari nembiak pelajar kitai STMS. Aram kitai sama mendingka kesaksian seduai iya, iya nya ari menyadi kitai Ubau enggau Brian. Shalom semua. Nama saya Ubo Anak Langat. Saya merupakan anak keempat. Saya merupakan keturunan Pada Syahir dan saya berasal dari Sibu. Dari kecil, saya diajar dengan bahasa yang berlainan dan banyak pantangan. Bahasa yang saya paling tak suka ialah bahasa Arab. Orang yang mengajar saya selalu mendesak saya untuk pandai melihat tulisan Arab. Saya akan menyembah apa-apa sahaja yang disembah oleh ahli keluarga saya. Hari ini, saya hendak berkongsi tentang kesaksian peribadi saya bagaimana saya percaya kepada Tuhan Yesus. Saya akan mulakan sejak saya kecil semasa saya berumur 5 tahun. Bapa saya telah terlibat dalam satu kemalangan jatuh dari bangunan yang akhirnya telah meragut nyawa dia. Dia meninggal dunia. Oleh sebab itu, maka saya telah dihantar ke pusat penjagaan kanak-kanak Miri. Saya adalah seorang yang tidak mempunyai kesabaran. Saya akan cepat marah kalau diejek atau dikacau oleh orang lain. Tetapi perjalanan hidup saya mengenai Yesus Kristus mula di pusat jagaan kanak-kanak Miri. Setiap kali pada waktu pagi sebelum pergi ke sekolah, guru saya iaitu Cikgu Lim Chin Choi akan meluangkan masa membaca kitab bersama dengan saya dan rakan-rakan saya. Oleh kerana itu, saya mula mencari Tuhan di setiap liku kehidupan saya. Semasa saya berumur 7 tahun, saya telah dimasukkan ke sekolah kebangsaan Cina, iaitu Chong Hua Pujut Miri. Saya berasa takut dan gementar dan tak tahu apa yang boleh saya buat kerana saya tidak fasih dalam bahasa Cina. Tetapi mujizat Tuhan yang luar biasa berlaku dalam hidup saya. Tuhan telah membolehkan saya fasih dalam bahasa Cina, membaca tulisan bahasa dan menulis bahasa Cina dalam masa yang singkat itu. surat kali kedua ke STMS dan permohonan saya telah diterima. Apa yang saya fikir kalau saya buat fikiran untuk tidak menyertai STMS ini, saya akan menyesal seumur hidup saya kerana banyak pengajaran yang menjadikan diri saya semakin dipenuhi dengan ayat-ayat Tuhan. Walaupun saya tak pandai menghafal, tetapi apabila saya mengalami kesusahan atau perkara yang lain membuat saya takut, gentar, gembira, marah, sedih, memang ada pelbagai ayat Tuhan dalam pemikiran saya melalui pembelajaran pendek ini. Saya telah mengetahui apa yang akan saya buat dan saya tahu Tuhan akan membimbing perjalanan saya dan paling penting dalam nama Yesus. Saya telah dibebaskan dari tangan roh jahat dan Roh Kudus ada di dalam hati saya. Sampai sini kesaksian pribadi saya. Sekian, terima kasih. Shalom semua. Nama saya Brian. Hari ini saya akan berkongsikan tentang kesaksian saya sebelum saya mengenal Yesus di dalam kehidupan saya. Saya dahulu adalah seorang remaja yang sangat bermasalah. Saya selalu melepak, merokok, tidak balik ke rumah sampai kalau saya lepak dari pagi sampai pagi esok baru saya balik ke rumah karena saya merasa banyak tekanan yang ada di rumah. Saya tidak selesa berada di rumah. Saya tidak rasa apa itu kebahagiaan kalau saya berada di rumah. Jadi saya selalu melepak. Saya juga pernah terlibat dalam kes mencuri, mencuri basikal karena kami tidak ada punya uang. Jadi kami mencuri basikal untuk membaiki basikal kami dan saya tinggal dengan nenek dan datuk saya sebab mak dan bapa saya bercerai semasa saya umur 12 tahun. Mereka bercerai dan saya tinggal dengan datuk dan nenek saya yang menjaga saya. Sebab itulah saya kurang perhatian dan kurang perhatian daripada ibu bapa lah kerana saya di rumah kerana nenek dan datuk saya sibuk bekerja untuk menyara keluarga kami dan mereka juga sudah tua. Jadi sebab itulah saya senang untuk keluar dan balik waktu pagi dan ketika itulah, selepas itu nenek dan datuk saya meninggal dunia. Datuk saya kahwin lagi. Selepas nenek saya meninggal dunia, datuk saya kahwin lagi dan nenek tiri saya pun meninggal dunia. Selepas itu datuk saya meninggal dunia dan di situlah perkara banyak berubah. Saya merasa saya terdapat lagi banyak kekurangan dan ketika itulah saya berfikir kenapa Tuhan mesti mengambil nyawa orang yang saya sayang tapi tidak mengambil nyawa orang yang tidak sayang pada saya, iaitu ibu saya. Saya selalu berfikir begitu, tapi ada sesuatu yang menegur saya, kenapa? Sebab kenapa kamu mau ambil nyawa ibumu sendiri? Dia mengandungkan kamu dan melahirkan kamu. Di situlah saya berfikir dan ketika itu jugalah saya mengikut Persatuan Muda-Mudi. Saya diajak oleh kawan saya, iaitu Rio. Dia mengajak saya untuk mengikuti Muda-Mudi. Ketika itu masih Persatuan Muda-Mudi, umur saya 12 tahun, 12 tahun sampai saya tahun 6. Itu pun saya tidak percaya pada Tuhan Yesus sepenuhnya. Saya hanya tahu, sekadar tahu tentang siapakah Tuhan Yesus itu di dalam dan dia adalah juru selamat kita, dia adalah pengampun dosa kita. Itulah saya tahu, tapi saya tidak percaya sepenuhnya. Sekadar tahu dan percaya ala kadar begitu. Dan saya pergi ke gereja pun hanya untuk itu, seperti yang saya katakan tadi, saya hanya untuk mencari kebahagiaan yang saya cari-cari itu. Saya mencari keboringan, untuk memboring saya. Jadi saya pun, pada umur saya 12 tahun saya pergi ke gereja, tapi saya tidak lama pergi ke gereja sampai umur saya 14 tahun macam itu. Lepas itu saya berjumpa dengan kawan-kawan saya, kawan-kawan baru. Jadi saya terjebak balik dengan perkara-perkara yang tadi. Saya melepak, main basikal jauh-jauh pergi sampai pergi pasar main basikal. Dan Situ walaupun nenek dan datuk saya dah meninggal, saya masih buat hal sebab saya merasa tekanan, tekanan mental. Jadi ketika saya umur 16 tahun, Rio lagi mengajak saya untuk mengikuti kem muda-mudi. Masa itulah kem muda-mudi itulah yang mengubah saya. Saya dapat belajar banyak hal di situ. Saya di situ saya dilantik sebagai AJK muda-mudi. Itulah yang merubah saya dan mengajar saya siapakah itu Tuhan dan siapakah sebenarnya Yesus dalam kehidupan saya. Setelah saya ditegur, setelah saya berubah, saya berhenti untuk melepak, saya berhenti untuk melawan kata ibu bapa. Di situlah banyak merubah saya dan saya telah mengikuti banyak camp dan terutamanya camp ini adalah camp STMS, Short Term ini, selepas saya tamat SPM, dan banyak pengalaman yang saya berada di sini. Saya banyak belajar tentang teologi. Saya dapat belajar apakah itu jenis-jenis Alkitab, sebab saya pun orang yang kurang membaca Alkitab. Jadi di situlah saya belajar tentang Alkitab dan saya dapat belajar bagaimana untuk menginjil. Menginjil orang ai. Menginjil orang ai. Jadi di situlah banyak perbezaan kita dengan ai. Di situlah saya belajar bahwa kita ini ada beza. Dahulu saya mengatakan bahwa Kristian dengan ai ini tiada beza. Cuma mereka percaya kepada orang yang berlainan. Maksud saya adalah mereka, kepercayaan mereka yang berlainan, cara mereka menyembah. Tapi sekarang saya dah belajar banyak perbezaan antara Kristian dengan Islam. Jadi di situlah saya belajar dan saya dapat berjumpa dengan kawan-kawan baru, dapat pengalaman baru, belajar dari online. Dahulu saya ada belajar online masa SPM, tapi saya jarang masuk. Kini saya dapat belajar bagaimana untuk menggunakan PPT. Banyaklah perkara yang dapat saya pelajari. Sampai di sini saja perkongsian saya. Terima kasih. Tuhan memberkati. Aram bala menyadi semua kita ngemai sampi Tuhan Jesus, sampi ti diajar Tuhan ngagai kita. Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di menua tu baka alam serega. Beri ke kami sehari tu umbas pemakai kami, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti besalah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai, laban Nuan empu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amin. Jaku ajar sehari tu diambi ari bup Rom pasal ke-12 ayat 1 ngagai ke-8. Au bala menyadi, aku deka macha ke kitai. Nya alai menyadi, ulih pengasih Allah Taala, aku minta kita nyerahka tubuh kita nyadi piring ti idup, ti kudus, ti dikerinduka Allah Taala. Nya meh jalai kitai patut nyembah Iya. Anang nitihka chara dunya, tang awakka Allah Taala ngubah chara kita berunding ngambika kita nemu peneka Iya, iya nya utai ti badas ti ngerinduka ati Iya ti pemadu menyana. Laban ulih pengasih ti diberi Allah Taala ngagai aku, aku bejaku ngagai genap iku kita, anang ngumbai diri pama agi ari ti patut, tang enggau ari ti baruh, ati ti baruh, peresa diri empu nitihka pemesai pengarap ti diberi Allah Taala ngagai kita siku-siku. Laban baka tubuh kitai ti mayuh perengka, lalu pengawa ti dikereja sida siti-siti endang enda sebaka. Baka nya mega kitai, taja pen kitai tu mayuh, tang kitai tu nyadi siti tubuh dalam Kristus. Seraban enggau pangan diri. Kitai bisi pemeri ti enda sebaka, tang nitihka pengasih ti udah diberi ngagai kitai. Enti kitai bisi pemeri kena benabi, awakka kitai benabi nitihka pemesai pengarap kitai. Enti kitai bisi pemeri mela orang, awakka kitai mela orang. Enti kitai bisi pemeri ngajar orang, awakka kitai ngajar orang. Enti kitai bisi pemeri meransang orang, awakka kitai meransang orang. Enti kitai bisi pemeri ngenyuk utai ngagai orang, awakka kitai ngenyuk utai ngagai orang enggau ati ti gerah mudah. Enti kitai bisi pemeri nulung orang, awakka kitai nulung orang enggau ati ti ransing. Enti kitai bisi pemeri ngayanka pengasih ngagai orang, awakka kitai ngereja nya enggau ati ti gaga. Enggau saritu aku ngangauka menyadi kitai murni ngajar kitai dalam bup tu. Shalom bala menyadi dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Berasai gaga ati kitai saritu lebuh kitai ulih betemu ba ibadah sembahyang kitai hari minggu lalu kitai betemu nengah internet lalu kitai ulih muji Tuhan begulai. Bala menyadi dalam Yesus Kristus kitai deka ninga jaku Tuhan sebedau nya aku mai kitai besampi. Arap kitai sama besampi. Apai kami di serega, ke dikelala kami dalam Jesus Kristus enggau Roh Kudus. Kami meri puji enggau terima kasih ke Nuan tegal pemadas Nuan dalam pengidup kami. Kami besampi minta iring Roh Kudus Nuan nyaup kami maya kami belajar sereta belematika Jaku Nuan ke ka dikenataika sehari tu. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amin. Nyadi bala menyadi, jaku ke dipelajar kitai malam tu diambi ari Surat Roma, bagi 12, ayat satu datai ke ayat lapan. Nyadi aku meri terima kasih ngagai menyadi kitai tadi iya ke udah macha ke kitai jaku ajar Tuhan ari buku Roma, Surat Roma, bagi 12, ayat satu datai ke ayat lapan. Nyadi bala menyadi, baka ke didinga kita jaku ajar sehari tu, iya nya surat tu nuju nembiak ba gerija Roma ke ditulis ulih Paul tauka dalam bahasa Malaysia Paulus. Surat tu antara surat ke pengambis panjai bebanding enggau surat-surat ke bukai. Surat tu bepun ari pengerindu Paul ke enda ngabas nembiak gerija di Roma. Nya kebuah surat tu diengkah ke ba pun surat ke bukai sereta ditulis ba pengujung pengawa misi iya ti ketiga. Iya nya lebuh maya Paul benung di menua Korint di rumah Gaius. Bala menyadi, bacha kitai ke saritu ditampung ari utai ke udah nyadi dulu bacha ke dulu ari tu, iya nya baka ni pengasih Allah Taala nengah Jesus Kristus. Udah diberi ngagai sida iya nya nembiak gerija Roma. Enggau jaku ansek ngambika sida ulih meri pengidup sida terus-menerus ngagai Kristus. Nyadi jaku tangkan Paul tu iya nya mandingka pasal baka ni kitai patut nyadi piring ke idup ke ngerinduka Tuhan di mua Tuhan. Ba keterubah tu, Paul deka nyedaka baru nembiak gerija di Roma ngambika sida iya patut nyerahka tubuh pengidup sida ngagai Tuhan. Hal tu ukai semina nyadika pengawa ritual dalam pengarap, tang iya nyadika utai ke patut dikereja kitai sebagai nembiak Tuhan. Nyadi menyadi ti dikerinduka aku dalam nama Tuhan, pekara keterubah ke dibai aku iya nya, Piring ti engkeman ngagai Allah Taala iya nya meri tubuh tauka pengidup kitai ngagai Allah Taala. Aku ngulang iya, piring ti engkeman ngagai Allah Taala iya nya meri tubuh tauka pengidup kitai ngagai Allah Taala. Paul ngepunka jaku ajar iya enggau ngasuh meri tubuh tauka pengidup ngagai Allah Taala munyi tu ku iya dalam ayat satu, Nya alai, menyadi, ulih pengasih Allah Taala, aku minta kita nyerahka tubuh kita nyadi piring ti idup, ti kudus, ti dikerinduka Allah Taala. Nya mih jalai kita patut nyembah Iya. Bala menyadi, ayat tu nunjukka pasal nama kebuah kitai meri tubuh tauka pengidup nya amat beguna sebagai kitai nembiak Tuhan. Kitai meda kebuah iya dalam Roma bagi 11 ayat 25 datai ka ayat 36. Nyema ba mua kitai ditu bisi Bup Kudus, kitai sama muka ba buku Roma tauka surat Roma, surat Rom bagi 11 ayat 25 datai ke ayat 36. Nyadi bala menyadi dalam bahagian tu kitai ulih meda Paul nerangka sida iya nya nembiak gerija ba Roma, baik ke nya ari peturun bansa Judah tauka ukai. Tang sida udah nyambut pengasih Allah Taala datai ke sida nyadi nembiak Allah Taala. Sebagai nembiak Tuhan, sida patut sedar enggau beterima kasih ke Tuhan enggau chara nyerahka seluruh pengidup sida semina ngagai Allah Taala. Tuhan ti kemulia. Nya kebuah, Paul nyebut enggau jaku tangkan, laban semua utai endang datai ari Iya, digaga ulih Iya, nyadika enggi Iya, puji mih Iya belama iya. Tu meh penuju nama kebuah kitai patut nyerahka tubuh tauka pengidup kitai ngagai Allah Taala. Pengabis penting dalam semua utai, bepun ari Taala iya nya keselamatan enggau berekat dalam pengidup. Nya alai bala menyadi, patut meh kitai beterima kasih enggau pekara nya enggau nyerahka tubuh kitai nyadika piring ti idup, ti kudus, ti ngerinduka ati Allah Taala. Kitai ulih meda nya dalam ayat satu tadi. Menyadi dalam Jesus Kristus. Jaku tanya ngagai kitai sehari tu, nama reti nyerahka tubuh kitai nyadika piring ti idup, ti kudus, ti ngerinduka ati Allah Taala. Hal tu mandangka ngagai kitai ke sehari tu mega, iya nya kitai tu orang ke udah nyambut nerima pengasih penyelamat sereta pengidup dalam Kristus, nya kebuah kitai patut nyerahka seluruh pengidup kitai penuh ngagai Tuhan Allah Taala kena ngelantangka ati Iya. Reti iya, semua utai ke enggi kitai patut diberi ngagai Kristus enggau jaku siti anang bisi agi utai ke agi tinggal. Sepenuhnya, secara total. Tu meh piring ti idup ukai piring ke mati. Leka jaku idup ditu sama reti enggau reti leka jaku idup dalam Roma bagi enam ayat keempat tauka pengidup baru ke udah diangkatka ulih Roh Kudus Dalam Buku Roma bab lapan ayat ke-11, laban orang ke arap, ke idup ke Tuhan sereta udah mati ke dosa sida iya, meri pengidup iya nya kitai nyerahka diri nempuh pengidup ti baru sereta ngenyauhka diri ari dosa sereta ngelaban kuasa dosa. Dalam hal tu ba ba ayat ketiga. Iya nya, dalam hal tubuh, semengat enggau roh kitai diempu Allah Taala. Semengat tubuh kitai diempu Allah Taala. Nya kebuah piring disebut kudus laban diempu Allah sepenuhnya, diempu Tuhan kitai sepenuhnya. Nya alai patut dikuduska sereta dikhususkan untuk memuliakan Tuhan, kena ngemuliaka Tuhan kitai, kena ngemuliaka Allah Taala kitai enggau Jesus. Nah, ukai dikuduska tauka dihaskan ngagai gerija, ngagai orang bukai, ukai untuk mensia. Okay? Reti nya kitai sebagai orang ke arap patut bebendar majak idup lalu ngereja utai ke badas ke engkeman enggau peneka Tuhan ke bempu pengidup kitai. Lebuh kitai ngereja semua utai tu, nya meh piring ti idup ke ngerinduka ati Allah Taala. Nya meh kebuah Paul nyebut nya piring ti idup, ukai piring ke mati. Kemai reti, kitai mesti nyerahka diri kitai, mesti nyerahka tubuh kitai lalu taluk dalam semua bagi pengidup kitai, ke ngembuan sikap rohani, ukai sikap dunya. Merika chunto. Enti siku bumai, indai ti ngintu ruang bilik tauka sebagai nembiak sekula sereta nama pun pengawa kitai, kitai ngereja semua nya kena ngemuliakan Tuhan. Kitai sekula ka, kitai makai ka, tauka kitai kereja ba endur bukai, kitai muliaka Tuhan. Au. Enggau jaku muntang, semua utai ke digaga kitai, utai ke dikereja kitai sebagai nembiak Tuhan tauka nembiak gerija nya patut dikereja kitai nitihka Allah Taala Dikena Allah Taala tauka nuju Allah Taala enggau Jesus Kristus. Menyadi dalam Jesus Kristus. Pekara kedua ke dikunsika aku saritu iya nya chara kitai meri tubuh enggau pengidup kitai ngagai Allah Taala. Baka ni chara kitai meri tubuh enggau pengidup kitai ngagai Allah Taala. Aram kitai meda ayat iya kedua ba buku Paul tadi bagi lapan. Bagi 12, sorry. Bagi 12, ayat 1, eh, ayat 2, iya nya munyi tu. Anang nitihka chara dunya. Tang, awakka Allah Taala ngubah chara kita berunding, ngambika kita nemu peneka Iya, iya nya utai ti badas, ti dikerinduka ati Iya, ti pemadu menyana. Nah, tu munyi Bup Kudus ngagai kitai. Nembiak gerija ba Roma udah nyadi penitih Kristus. Baka kitai sehari tu, kitai udah arap ngagai Tuhan Yesus, kitai udah pechaya ngagai Tuhan Yesus. Tang, bisi kena pengarap kitai nya penuh ngagai Tuhan Yesus aja. Baka nya mega pengidup nembiak gerija ba gerija Roma maya nya. Sida udah nyadi penitih Jesus, sida iya udah arapka Jesus, tang bala menyadi, pengarap sida ke Jesus enda ngasuh sida idup bebeza ari orang bukai. Nadai bida enggau orang bukai, sama aja. Baka ni gaya pengidup kitai sehari tu? Sida iya agi ngereja pengawa ke kamih enggau nyembih engkeramba patung berhala ku kitai. Jaku siti, sida agi nitihka chara dunya. Paul ngingatka sida ngambika sida anang idup baka nya laban sida iya nembiak Tuhan. Sida iya patut idup kudus laban Allah Taala kitai ti disembah kitai sehari tu iya nya kudus, ti suchi. Nengah hal tu, Paul nangkanka sida ngambika sida ngemaruhka runding pikir sida awakka sida ulih nemu sereta ulih meda nama utai ke nyadi, nama utai ka nyadi peneka Tuhan ke badas, ke engkeman sereta sempurna ba mua Tuhan. Nya, bala menyadi dalam Jesus Kristus. Ayat kedua nyebut, iku udah dibacha kita tadi, iya nya, iya madah. Anang nitih chara dunya agi, ku iya, laban pengasih kitai anang nitihka chara dunya tang awakka Allah Taala ngubah chara kitai berunding. Ngambika kitai nemu peneka Iya, iya nya utai ti badas, ti dikerinduka ati Iya, ti pemadu menyana. Nah, leka jaku berubah tu ngena jaku metafor, munyi jaku kitai sehari tu, iya nya istilah ke bepun ari dua bengkah jaku Hebrew, iya nya ngena meta, reti iya sepengudah tauka ngelui lalu leka jaku morpho nya reti iya tukuh. Reti iya nembiak gerija Roma diasuh ngasaika pengubah ari segi tukuh ke ngelui ari tukuh asal tauka tukuh lama sida, iya nya pengidup ti lama. Ngagai chara pengidup ke baru, iya nya ke ngemuliaka Tuhan. Idup kudus sereta idup nyerahka semua semina ke Allah Taala enggau Jesus. Pengubah tu nyadi sama enggau pengubah ulat nyadi semambai tauka kebembang rama-rama ku Melayu. Enda ulih diterangka sereta enda ulih diperatika sebedau kitai nemu hal sebenar dalam proses pengubah ulat nya. Menyadi dalam Tuhan. Proses pengubah ulat nya bepun ari semembai tauka rama-rama ke udah betelu netas nyadi ulat bulu. Dalam basa bukai iya nya larva. Katun larva ke mit peda kitai nya. Udah nya, lebuh udah nyadi tuai, iya ka beruban nyadi pupa lalu pengujung netas nyadi semembai tauka rama-rama. Ari siku ulat ke ngasuh geli, iya nya iya tau nyadi siku rama-rama. Ke badas dipeda sereta rindu dipeda. Nya. Kitai mega begunaka Tuhan negu kitai, ngubah kitai nengah Roh Kudus Iya. Muka ati kitai enggau pengidup kitai ngambika kitai ulih ngasaika pengubah Iya. Munyi ku jaku Tuhan dalam pengidup kitai menyadi. Ke seharitu, kitai udah diau dalam Kristus, lalu pengasih Iya meri jamin ngagai kitai ngasuh kitai ngasaika pengubah baka ke dikedeka Iya nyadi dalam pengidup kitai sebagai orang ke arap seharitu. Padam tu. Bala menyadi, nya pekara ti kedua. Nyadi para pekara ti ketiga iya nya ka dikunsika aku, piring ti ngerinduka Allah Taala iya nya berunding nitihka ukur pengarap sereta seruran mela. Aku ngulang baru, piring ti ngerinduka Allah Taala iya nya berunding nitihka atur pengarap sereta seruran mela. Nyadi tu kitai ulih meda ba ayat ketiga datai ka ayat kelapan. Ayat ketiga datai ka ayat kelapan munyi tu bala menyadi aku macha ka kitai tauka kitai ulih meda sama-sama Bup Kudus kitai. Ayat ketiga, Lalu laban ulih pengasih ti diberi ngagai Allah Taala ngagai aku, aku bejaku ngagai genap iku kita. Anang ngumbai diri pama agi ari ti patut. Tang enggau ati ti baruh, peresa diri empu nitihka pemesai pengarap diberi Allah Taala ngagai kitai siku-siku. Laban baka tubuh kitai ti mayuh perengka, lalu pengawa ti dikereja sida siti-siti endang sebaka. Baka nya mega kitai, taja pen kitai tu mayuh, tang kitai tu nyadi siti tubuh dalam Kristus seraban enggau pangan diri. Kitai bisi pemeri ti enda sebaka, tang nitihka pengasih ti udah diberi ngagai kitai. Enti kitai bisi pemeri kena benabi, awakka kitai benabi nitihka pemesai pengarap kitai. Nya munyi ayat tiga datai ke ayat enam dulu menyadi. Okay. Lebuh kitai meda ba bahagian tu, iya baka ke nadai kaul enggau ayat satu enggau ayat dua. Tang kebendar iya, nama kebuah Paul nulis iya nya Paul sengaja ngengkahka bahagian tu kena nulung nembiak gerija ba Roma nemu reti sida nyadi nembiak Tuhan ke udah ditebus nengah pengasih Kristus. Nya, bala menyadi, hal tu ulih dipeda kitai ba ayat ketiga ke madahka Paul ngasuh nembiak gerija Roma anang berundingka hal ti tinggi tauka hal-hal ke enda ulih dijapai sida sebagai mensia. Nama utai ke patut dikereja iya nya nguasa diri empu engkeman enggau pengarap ke diberi Allah Taala ngagai sida nengah pengasih Kristus. Nah. Lebuh dipeda dalam interlinear enggau buku-buku konkordansi penyanggup baru tauka dalam Bup Kudus kitai, diri mega bisi nguasa diri mega reti iya berunding secara sihat, secara gerai ku kitai Iban dalam Bup Kudus versi Borneo madahka anang menilai diri empu lebih tinggi ari utai ke patut. Reti iya, sida enda tau enda baruh ati enggau pangan diri, lalu patut betatika pangan diri, patut meransang pangan diri, sereta mega pangan diri sebagai nembiak Tuhan. Anang ngelabuhka pangan diri. Laban dalam ayat empat enggau ayat lima nerangka sida iya, iya nya nembiak ti setubuh dalam Kristus. Semua sida ngembuan tanggungjawap ke enda sebaka, tang sida iya ngereja semua utai ke penguntung bala mayuh, ke meri penguntung ngagai bala mayuh. Bala menyadi, tiap iti tanggungjawap sida diterangka dalam ayat enam datai ke ayat lapan. Aku macha ke kitai ayat enam datai ke ayat lapan. Kitai bisi pemeri ti enda sebaka, tang nitihka pengasih ti udah diberi ngagai kitai, enti kitai bisi pemeri kena benabi, awakka kitai benabi nitihka pemesai pengarap kitai. Ayat tujuh, Enti kitai bisi pemeri mela orang, awakka kitai mela orang. Enti kitai bisi pemeri ngajar orang, awakka kitai ngajar orang. Ayat lapan, Enti kitai bisi pemeri meransang orang, awakka kitai meransang orang. Enti kitai bisi pemeri ngenjuk utai ngagai orang, awakka kitai ngenjuk utai ngagai orang enggau ati ti gerah mudah. Enti kitai bisi pemeri nulung orang ti ransing, enti kitai bisi pemeri ngayanka pengasih ngagai orang, awakka kitai ngereja nya enggau ati ti gaga. Nah, tu munyi ayat enam datai ke ayat lapan ke nyebut ripih tanggungjawap sebagai anak Tuhan tauka sebagai nembiak Tuhan. Baka ke benabi sereta ngenataika jaku Tuhan nitihka pengarap sida. Mela pangan diri, ngajar orang, meri enggau gerah ati, enggau gerah ati, ngiring pangan diri ukai enggau chara pejal tauka tegal pengawa. Au, enti dalam jaku Melayu, anang sumbung, mesti selalu memeransangkan diri. Ha. Sida mega patut ngelatih diri sama nyerahka diri sebagai bukti sida udah ngasaika pengubah ari segi semengat sida nengah Kristus, ukai sechara fizikal aja, tang jiwa sida iya, pengarap sida iya, minda sida iya semina nuju ngagai Tuhan. Penuju iya awakka sida enda lupaka tanggungjawap sida sebagai nembiak Tuhan. Datai ke sida ulih berunding engkeman enggau pengarap sida sereta ulih mela pangan diri sebagai siti tubuh dalam Kristus, enggau pengawa nya mega sida ulih meri teladan ke manah ngagai orang mayuh ke ngelingi pengidup sida. Iya nya bekeni jalai sida patut nungaka pengidup sida sebagai tubuh Kristus lalu ngena semua pemeri ke diberi Allah Taala kena mela pangan diri. Lalu, pengujung iya semua nembiak gerija ba Roma ulih nyerahka pengidup sida iya ngemuliaka nama Tuhan, ngemuliaka nama Allah Taala kitai. Menyadi dalam Jesus Kristus, kitai udah ninga sereta macha begulai jaku tangkan Paul nuju nembiak. Tuhan tauka Anak Tuhan. Nya alai, kitai mega patut mandangka teladan ke badas, nundaka pengarap kitai sereta ngena semua pemeri roh kudus ke diberi ngagai kitai kena mela pangan diri, melayani sesama. Gerah ati enggau pangan diri, bemurah ati dengan satu sama lain, ngiring pangan diri, memberkati satu sama lain, membimbing satu sama lain, enggau meransang pangan diri tauka ngajar pangan diri kasih ke pangan diri sereta nusi jaku Tuhan. Mesti bisi kasih bala menyadi. Nyadi semua tu dikereja kitai ngemandangka ngagai orang mayuh iya nya kitai seruran ngembuan ati ke baruh. Madahka kitai tu setubuh dalam Kristus. Baka jaku tema kitai sehari tu nyerahka tubuh kitai sebagai piring ti kudup, idup piring ti kudus ba mua Tuhan. Nyadi bala menyadi, aku arapka jaku Tuhan sehari tu ulih ngajar kitai, ulih ngingatka kitai sebagai anak Tuhan. Anang nyerahka pengidup kitai ngagai orang bukai. Sehari tu kitai udah arapka Tuhan, Terus bejalai ngagai Tuhan. Anang menyimpang ke kanan tauka ke kiri menyikut Tuhan. Anang biluk ke kanan, biluk ke kiba. Terus fokus ngagai Tuhan. Serahka tubuh kitai nyadi piring ti kudus. Enti kitai meda ba buku Bup Kudus kitai tadi, iya nya ba ba buku Roma, ba Roma ayat ke bab 12 iya nya iya madah piring ti idup. Kitai harus nyadi piring ti idup. Anang nyadi piring ti mati bala menyadi. Laban kitai tu udah diempu Allah Taala, kitai berega ba mua Allah Taala. Kitai harus nyerahka tubuh kitai, nyerahka jiwa kitai, lalu pengidup kitai sepenuhnya ngagai Allah Taala. Aku arapka jaku ajar firman Tuhan sehari tu bala menyadi ulih ngemantaika pikir runding kitai ke baru, lalu kitai ulih nerima firman Tuhan sehari tu enggau ati ti baruh, lalu kitai ngerejaka pengawa tu dalam pengidup kitai besehari-sehari. Terima kasih ngagai menyadi kitai murni ti udah ngemai kitai di dalam ajar. Diatu sebedau kitai doa penutup, aram kitai sama belagu lagu kesyukuran. Kitai nyiapka persiapkan hati kita untuk bawa penyembahan kita hati sebagai hamba. Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya. Diatu aku ngangauka menyadi kitai murni ngemai kitai dalam sampi penutup. Menyadi dalam nama Tuhan Yesus Kristus, diatu kitai udah datai ba pengujung sembahyang kitai baka ke sehari tu. Aram bala menyadi, aku mai kitai besama-sama besampi. Sampi kitai. O Tuhan Apai kami ti pemadu bekuasa, terima kasih Tuhan laban Nuan udah enggau kami ari pun tengan datai ke pengujung dalam sembahyang kami baka ke sehari tu. Nya alai Tuhan, diatu kami minta pengasih Nuan terus begulai enggau kami dalam pengawa kami besehari-sehari dalam utai ti dikereja kami. Tuhan, gerai ke menua kami ari penyakit ti ngerekai menua kami diatu Tuhan, lindung kami ari kuasa ti jai, ibun kami, intu kami, awakka pengerindu Nuan begulai enggau kami ari diatu datai ke belama-lama iya. Amin.